Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҭоурых аҿы цәыббра 30 даара акрызҵазкуа мшуп. 30 шықәса раԥхьа ҳанзырҵәарц иааз аӷа ҳаԥсадгьыл далцын. Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш аҽны иҭахаз аибашьцәа афырхацәа ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц Аҟәа Ахьӡ-аԥша абаҳчахь иаауеит шәҩыла ауааԥсыра. Ахьӡ-аԥша апарк ахь хыԥхьаӡара рацәала иаауан ауаа. Урҭ рыбжьара иҟан ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз, бџьар хымцала аӷацәа рҟынтә ҳтәыла ҭазырцәыз аибашьра аветеранцәа. Ҳәарада, иахьатәи амш фырхацәа хаданы иҟоу дара роуп. Гари Бганба деибашьуан Мрагыларатәи афронт Кындыӷтәи аԥшьбатәи абаталион аҟны. Иара ибзианы игәалашәоит аиааира агара анааигәахоз аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ицоз аидысларақәа. Амза 16 рзыҳәан адҵа анҳау, Мираб иҟынтәи Кьышьмариа, ҳазегьы-зегьы ацҳақәа ԥаҳжәар акәын хҭсырак, Кындыӷ, Ҭоумышь, Аладахьы, аихамҩа. Абарҭ зегьы-зегьы ианаамҭаз асааҭ 6 рзыҳәа рызегь ԥжәаны ишахәҭаз абас амҩақәа ҳкит. Амҩа ҳкит, даарагьы аџьабаа ҳбеит, амза 22-нӡа, 22 рнахыс иҳазнымкылакәан, амшын агалахьала иҳацәцеит ақырҭ. Нас ҳаикәшан абри адача ҳәа иахьашьҭоу Аҭаратәи абжьаҵәирҭаҟны абра ҳааин, иаҳкит абраҟа. Убри амза 24, 25, 26, 27 аҵыхәтәантәи абри аиԥыларақәа анаҟаз ҳара абри амҩа зегьы кны иаҳмышьҭит арахь Аҟәаҟа. Амза 29 азыҳәан аиԥылара ҳашиашазы Очамчыра, нас Гал, нас Ингәыр, Седра ма абрахь зегьы-зегьы ҳақәын. Иаҳуалԥшьаз зегьы наҳагӡеит иахьынӡаҳалшоз. Иҭахаз рыԥсы закәыхшоуп. 30 шықәса раԥхьа Аԥсны ахақәиҭтәразы ицоз ақәԥара, аидысларақәа аибашьра аветеранцәа зегьы иргәалашәоит, аха уи алацәажәара уамак ирҭахым, ирцәыуадаҩуп, избанзар, ихьааргоит ирываршьыз рҩызцәа. Дара ирҳәоит, 30 шықәса раԥхьа иргаз аиааира, уи иацыз агәырӷьара даҽакы ишаламҩашьо. Гәырӷьара дууп, аха убри уаназхәыцлакгьы угәакала иҟалоит, аҷкәынцәа хазынақәа зхы ақәызҵаз рацәаҩуп. Ҳҩызцәа есыҽны иҭахон, иҳацәҭахон, аха иҟауҵари, аибашьра еибашьроуп, аӡә дҭамхар ауам, аӡәы дырхәуеит, аӡә дҭахоит, уаҳа ԥсыхәа ааӡамызт. Адунеи ирзеиӷьаҳшьо уброуп аҭынчра. Аҭынчра еиӷьу егьаҟаӡам, аибашьра анцәа иҟаумҵан, ҳара иаабаз анцәа думырбан аҿар. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа хацәнамырха рыԥсадгьыл ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Дара ранацәа, рҭаацәа рыхәрақәа егьа аамҭа царгьы ӷьашьа рымам. Галина Жьиба ҩыџьа лԥацәа Нуриеи Нугзари Жьиаа аибашьра актәи амш инаркны рыԥсадгьыл ахьчаразы игылт. Жьиба Нури аиҳабы иоуп, Семион иԥа. Уи дырхәит. Данырхә, егьи аиҵбы, абольницара дызҭаз аиҳабы дҭыҵаанӡа аиҵбы автомат аахәан сышәцеит, 15 шықәса ракәын ихыҵуаз. Ҩышықәса далагылан деибашьуан. Нас аҳәаахьчара дахьҩаргаз Утабаиа, убра ԥшьҩыкны Жьиаа рыҷкәынцәа убри иҭахеит иашьцәеи иареи. 11 ноября рыџьма ҿаҳәан, аиааира ргеит, ҳа ҳгәырӷьаҵәа ҳазтәаз абанс ааҳахь. Аиааира анырга ҳгәырӷьеит, ҳаҷкәынцәа ҭамхызшәа ҳԥхьаӡеит, ҳгәырӷьеит ҳазынтәагьы, ҳгәы иҳалаӷырӡ еилаҵәо, ҳа ҳзы егьгәырӷьаран, егьџьабаан абас иаҳхаагеит. Уаҳа убри аҩыза ҟамлаат, Аԥсны ҭынчрахаат, уаҳа аилибакаара ҟалаат, абзиарақәа ҟало, абарҭ ахәыҷқәа рхаан абзиара ҟало Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа суҳәоит. Иумҳәар залшом аибашьра аан аӷа иҿагыланы мраҭашәаратәи мрагыларатәи афронтқәа рҟны гәымшәарыла ишеибашьуаз хатә гәаԥхарала иааз Нхыҵынтәи ҳашьцәа. Есышықәса Аԥсны Аиааира амш аҽны урҭ рделегациақәа ҳтәыла иаҭаауеит. Иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵа ашьҭахь, аныҳәа аҳаҭыр аҟынтә Ахьӡ-аԥша абаҳча аҿаԥхьа шьаҿеиқәшәала амҩа ианысит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа. Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи рымш 39 шықәса ахыҵит. Ҳара иаҳуалуп аибашьра афырхацәа иаҳзааргаз аҭынчра аиқәырхара. Алька Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.